وفي مراقي العبودية абулеб тӀехьалъулъ буго лишейх МухӀаммад Нури ал-Жавияс жив хъвараб. Гьевги ккола ГӀабдулхӀамид Ширваниясул мутагӀалим. وبعد استواء القيام, жив эхетун хадув, اقرأ قل أعوذ برب الناس, قل أعوذ برب الناس цӀале, تحصنا أي تحفظا, цӀуни гьабун, بها, гьелдалъун, цинги гьеб قل أعوذ برب الناسалдалъун цӀуни гьабунила шайтӀадасан, بهذه السورة من الشيطان الرجيم, Аллагьасул нигӀматалдасан бачахъараб шайтӀадасан цӀуни гьабун. Ва хадубги хъвадулев: واحضر قلبك ما أنت فيه, дуца дур рекӀелъ чӀезеги гьабе мун жиндилъ вугев жо, ай мун Аллагьасда цеве эхетун вукӀи. وهذا هو المسمى بالخشوع, гьалда абулила хушугӀин абун, Аллагьасда цеве дун эхетун вугин абун рекӀеда чӀезаби. وفرغه, ай дуца ракӀги гӀицӀ гьабе, من الوساوس, васвасалдасан, أي حديث النفس, мунго дулъ гаргадиялдасан. لأن التفريغ, дуца гъоб ракӀ чӀубуго гьаби, أعون على الخشوع, гьелъила мун Аллагьасукьа хӀинкъиялъе кумек гьабулев вуго, Аллагьасде вуссиялъе кумек гьабулев вуго. وانظر, мунги балагье, أي تأمل, بين يدي من تقوم, лъида цеве мун чӀулев абун, ومن تناجي, лъидехун дуца мунажа гьабулеб абунги, في الصلاة, какилъ, وكيف تناجي, кин дуца мунажа гьабулеб абунги, وبماذا تناجي, сундалъун мунажа гьабулеб абунги, وعظم في نفسك قدر المناجاة, дуца дур нафсалъулъ кӀудуги гьабе Аллагьасдехун мунажа. Цинги мунажа чияс гьабулаго, آمنت بالله, дица Аллагьасде иман лъуна, وملائكته, Аллагьасул малаикзабазеги, ورسله абун абизе бегьунгутӀи букӀуларо, я гьеб шаргӀалъ жиб гьукъарабги гьечӀо. Хадуги хъвадулев, хадув цо чанго мухъалдасан: واستح, мун нечейила, أن تناجي مولاك بقلب غافل, дуца Аллагьасдехун мунажа гьабиялдасан гъафулаб ракӀгун, وصدر مشحون, ай цӀураб ракӀгун, بوساوس الدنيا, дуниялалъул васвасаздалъун, وخبائث الشهوات, чурукал шагьватаздалъунги. واعلم, дудаги лъай, أنه تعالى, хӀалъунго ТӀадегӀанав Аллагь, مطلع على سريرتك, дур жанисеб рахъалде ваккулев вукӀи, وناظر إلى قلبك, дур рекӀехъ балагьун вукӀиги. ومثل في صلاتك, дуца дур какилъ цебе чӀезабе, الجنة, алжан, عن يمينك, кванараб рахъалда алжан, والنار, жужахӀги, عن شمالك, квегӀаб рахъалда. فإن القلب إذا اشتغل بذكر الآخرة, ахират рехсеялдалъун ракӀ машгъуллъидал, ينقطع عنه الوساوس, васвас гьелдасан къутӀулила. فيكون هذا التمثيل, гьаб дуца цебехун рехсараб гьабулеб жо, алжан кванараб рахъалда, жужахӀ квегӀаб рахъалда гьединан, гьеб букӀула تداويا, дарулъун, لرفع الوسواس, дудасан борхиялъе, كذا في عوارف المعارفалъулъ гьедин буго, ГӀаварифул магӀарифалъулъ.